Bon apremidi tou bann Manm Onorab. Bon apremidi tou dimoun alekout. E nou pou repran nou travay lo nou Order Paper pour apremidi. E nou kontiny deba lo Mosyon par Onorab Jean-François Ferrari. Son Mosyon ki in deza ganny lir. E lo mon lalis dernyen ki ti entervenir ti Onorab Basil Hoareau. Mon pou donn laparol Onorab Waven William. Mersi Mr Speaker. Bonn apremidi tou bann dimoun ki alekout. Mr Speaker, Mosyon anmennen par Onorab Ferrari i lir konm swivan: Sa Lasanble i demann avek Gouvernman pou konmans imedyatman en revizyon nou bann Lalwa Imigrasyon e sitwayennte pou asire ki Sesel pa vin en landrwa kot i vreman fasil pou nenport dimoun antre, reste e apre vin Seselwa. E ki nou pran tou bann mezir neseser pou ankouraz nou bann zenn Seselwa reste e travay isi Sesel dan benefis zot fanmir e zot pei. Mr Speaker, sa Mosyon i vin dan en moman ase enportan pou Sesel e pou Seselwa. Parey in ganny dir oparavan, ankor dan 2 zour nou pe al selebre nou 42enm laniverser nou lendepandans. Mr Speaker, sa Mosyon osi i donn nou sans pou nou fer en revi lo sa parkour sa 42an, kot nou sorti, kot nou ete e ki bor nou anvi ale. E mon a dir Mr Speaker, ki nou'n fer listwar e nou bezwen aksepte ki nou'n fer progre e an menm tan nou bezwen osi aksepte ki nou'n fer fot. Mr Speaker, sa Mosyon i an de parti e mon pou dir ki sa Mosyon i en Mosyon ki patriyotik e mon pou siport sa Mosyon anmennen par Onorab Ferrari. E mon pou dir ki mon'n apresye lafason ki in prezant son Mosyon. Ki in dir kot dan sa Mosyon i anvi anmenn en refleksyon. I anvi anmenn en refleksyon e an menm tan i anvi ki Lotorite imedyatman i konsider revwar bann Lalwa. E an menm tan Mr Speaker, in anmenn en balans pou dir ki Gouvernman i bezwen pran bann mezir, bann mezir ki pou kapab ganny met an plas pou atir nou bann zenn Seselwa dan bann lanplwa ki pe ganny okipe ozordi par Seselwa, par bann etranze. Mr Speaker, mon ti a kontan osi petet sitye nou en pti pe ki bor nou ete. Mr Speaker, in ganny rekonnet e sa atraver lemonn ki Sesel i en pti pei avek resours limite. Mr Speaker, avek sa sityasyon, avek lezot bann, mon kapab dir bann febles ki nou annan, i met Sesel dan en sityasyon vilnerab. Vilnerab dan son devlopman, sirtou Mr Speaker, ozordi letan nou pe regard devlopman global, nou vwar ki nou an konpetisyon. E avek limitasyon resours letan ou an konpetisyon, ou napa lavantaz. Mr Speaker, ki fer nasyonalman ou bann limitasyon i etale lo plizyer nivo. Par egzanp enn, lo diversifikasyon ki ou ti ava kontan fer, lo ou bann kalite saler ki ou ti ava swete donnen. E i annan plizyer bann lezot sekter ki limit ou Mr Speaker. E avek en devlopman rapid, si ou anvi reste dan lakours devlopman, i fer Sesel parey tou bann lezot pei ki pti parey nou, e lezot ki pe devlope, ki anvi devlope, ou napa swa, me ou pou bezwen neseserman servi lafors mendev etranze. Mr Speaker, akoz servi lafors mendev etranze? Akoz lokalman, par egzanp la, nou annan sa sityasyon sa fleo drog ki pe afekte nou lazenes, ki menm yer letan nou ti pe demann kestyon Minis Ledikasyon, in endik nou ki petet dan lavenir Minister pou bezwen konsider anploy bann PE teacher etranze. I montre ou Mr Speaker ki la nou annan en problenm, nou annan en gro problenm. Me kestyon osi ki bokou nou demande, eski nou pe donn ase sans ouswa en dezyenm sans nou bann zenn ki dan problenm? Eski sa progranm ki sipoze ankadre sa bann zenn i ase etale pou fer sir ki zot benefisye? E ki enn nou kapab satisfer demann mendev lokal. Mr Speaker, ou annan osi sa problenm lalkol. Sa osi pe ronz nou sosyete malgre nou pa tann bokou koze lo la. Mr Speaker, avek devlopman akoz nou bezwen rekonnet nou pa pou kapab kasyet ki in annan bann bon keksoz ki'n ganny fer dan sa pei. E ozordi nou bann dimoun sitwayen aze pe viv pli lontan. E nou'n ganny dir ki si nou pa fer atansyon demann ki annan lo Fon Sekirite Sosyal avek pansyon pou ogmante e pou annan en problenm si nou pa kapab fourni ase mendev pou kapab etabli sa lekilib e sa balans. Mr Speaker, dan sa lakours letan nou pe koz globalizasyon, nou pe koz entegrasyon. Mr Speaker, nou pe koz osi mentenir rezilyans. Nou pe koz osi kapab mentenir en pozisyon soustenabilite Mr Speaker. Me Mr Speaker, nou tou nou a tonm dakor letan nou pe get nou dan sa konteks global ozordi, nou napa swa. Nou vilnerab. Nou pou bezwen en serten nonm kantite travayer etranze. E sa i form parti devlopman akoz tou bann pei pe pas atraver sa. Me selman Mr Speaker, ler mon pe dir sa, mon pa pe dir pou dir ki nou devret les keksoz dan en fason lesefer. Mon pou dakor avek Mosyon ki wi, i annan sa nesesite pou nou revwar sa bann Lalwa Imigrasyon. E osi an menm tan revwar ki fason nou kapab diversifye nou fason laprantisaz e donn training Mr Speaker. Mr Speaker mon pou servi en legzanp. Ozordi nou pe koz donn valer azoute ki en bon pe letan pase nou pa ti tande. Nou pe tann koz blue economy e i montre ou pou dir in annan en sanzman dan nou fason mazinen e dan nou fason fer pou nou kapab kapitaliz e kre sa larises ki nou anvi. E alors Mr Speaker, sa i nesesit ki ou bezwen donn nouvo formasyon, nouvo training, kapasite pou nou kapab fer sa bann sanzman, nou pou bezwen revwar osi sistenm ledikasyon ki nou pe donnen ozordi dan plizyer nivo Mr Speaker. Akoz si nou pa fer sa, nou pou ganny kit deryer e nou pou bezwen forseman fer vini bann etranze. E Mr Speaker, lot legzanp ki mon pou donn ou se ki resaman mon avek Onorab Clifford Andre nou ti dan en meeting kot bann pei Afriken, Karaib e Pasifik zot pe dir avek bann pei Linyon Eropeen, regarde nou pa anvi ki ou vin pran nou bann materyo brit kot nou e al laba pou al transformen. Ou pe deprive nou lanplwa. Alors nou ti a kontan ki enn, dan sa korperasyon ou resanz ou fason fer. Ou vin kot nou, wi nou kontan ou vini, me nou ti a kontan ki enn, sa bann lendistri transformasyon i ganny fer dan nou pei, ki nou ava benefisye ankor plis. Me Mr Speaker si ou met li dan konteks Sesel prezan. Wi nou pe koz valer azoute, donn valer azoute. Me eski Mr Speaker, dizon si tou bann lakonpannyen i vini, i anvi set up, kestyon fondamantal se eski nou pou annan ase mendev pou nou kapab fourni sa bann etranze ki vin envestir dan nou pei? Mon pe met sa zis pou refleksyon ankor akoz parey loter Mosyon in dir, in met sa Mosyon pa zis pou nou fer politik lo la, me pou regard li byen dan son totalite. Mr Speaker lot keksoz, lot pwen ki mon anvi met devan, se ki Gouvernman byensir mon dakor avek Onorab Hoareau letan in koze bomaten, mon'n apresye bann pwen ki in met devan. Gouvernman pou bezwen revwar. I annan sa nesesite pou nou revwar. Akoz si nou pa fer sir nou tou nou konnen ki'n pase dan lezot Pti Leta Zil. Par egzanp si ou pran Maurice ki'n arive avek bann ras Kreol. La nou pa pe vin zenofobik, ouswa vin nasyonalis ekstrenm Mr Speaker. Me nou pe koz bann realite. Nou pe koz bann keksoz ki ozordi nou bezwen fer fas avek e fer en fason deal avek ki nou bann zenerasyon ki vini zot pa santi zot defavorize dan nou pei Mr Speaker. Mr Speaker alors san ki mon fer bann gran, gran diskour ankor, mon ti a kontan tous lo serten rekomandasyon. Ki enn se ki Gouvernman apre ki sa Mosyon in ganny aprouve, mwan mon ti ava kontan ki i annan en lot nivo deba Mr Speaker. Mr Speaker nou konman politisyen isi dan sa Lasanble, i byen nou pe anmenn sa Mosyon. Me mwan mon pe dir ki ti a bon nou ganny pwennvi sekter prive lo la. Akoz se sekter prive an grann parti ki pe fer vini travayer etranze. Akoz zot osi mon asire zot ti a kontan fer zot kontribisyon lo la. Mr Speaker mon ti ava kontan e swete trouve ki i annan deba lo latab ronn par televizyon, SBC ouswa Telesesel. I enportan ki sa deba pa reste zis dan Lasanble. Akoz Mr Speaker si nou anvi adres problenm byen dan en bon balans, nou bezwen fer sir ki nou anmenn enklizivite e enklizivite i vedir tou bann akter kle dan lekonomi Sesel. Mr Speaker lot keksoz ki enportan, nou pou bezwen vwar e revwar, kontinyen revwar progranm skoler Mr Speaker. Mr Speaker nou bezwen fer nou zanfan konpran ki tou travay dan pei i enportan. Napa enn ki enferyer ouswa enn pli enportan. Akoz si nou pa deal avek sa sityasyon ki en pti pe leka ozordi, kot serten i krwar poudir be si ou pe balye semen ou enferyer, ouswa sa enn ki dan biro i pli enportan, nou pou dan problenm Mr Speaker. E mwan mon demande ki nou revwar en pti pe bann laprantisaz, bann fason nou pe donn formasyon akoz parey mon'n dir, si nou pe sorti dan sa vye fason fer pou al dan nouvo fason fer, i pou enportan ki osi nou sanz lafason ki nou donn training Mr Speaker. Akoz si non nou pou napa swa. Sekter prive pou napa swa. I pou bezwen fer vini etranze. E ou pa pou kapab anpes li akoz ou anvi i kree larises pou pei benefisye pou li osi kapab bouze e fer progre. Me si ou anmar son lanmen i pa pou dan lavantaz pei, i pa pou dan lavantaz sekter prive osi tou. Mr Speaker, nou bezwen osi letan mon pe regarde Mr Speaker, mon pe regard dekalaz ki annan ant lapey dan bann kontra e kondisyon ki nou pe donn etranze konpare ek bann Seselwa. Yer pandan bann kestyon avek Minister Ledikasyon ankor, nou'n leve bann kestyon. Mr Speaker, nou bezwen fer sa Seselwa pa santi li konman en sitwayen dezyenm klas dan son pei. Nou bezwen revwar. Nou bezwen fer sir parey loter Mosyon in dir, kree sa bann sans pou nou kapab fer nou Seselwa ankouraze e reste pou li travay. Mr Speaker, dan sa moman kot nou'n arive la, mon santi ki wi, wi i annan sa nesesite pou revwar Lalwa Imigrasyon. Mr Speaker, nou bezwen regard dan en fason pli larz ki fason malgre nou annan bann febles, malgre serten nou bann Seselwa in ganny afekte zot annan serten problenm, me i pa vedir nou abandonn zot. Annou regarde ki fason nou kapab donn zot en dezyenm sans pou zot bouz pli devan. Mr Speaker, me letan mon pe dir sa osi, bann etranze ki vini, sa bann etranze ki vin dan nou pei nou bezwen regard zot byen. Akoz i annan en bann ki vini, i vin fer evalyasyon sityasyon, i get ou pwen for, i get ou pwen fay, e i vwar bann mankman. Ozordi avek devlopman telekominikasyon, lenformasyon i ganny pase vit Mr Speaker. E souden ou vwar frer, kouzen, tonton pe antre dan pei. Mr Speaker ki zot fer, zot vin abiz lo nou zenerozite Mr Speaker. Zot vin abiz lo nou vilnerabilite Mr Speaker. Zot vin abiz lo nou bann mankman. Me Mr Speaker, sa Mosyon pe dir avek Gouvernman, annou revwar. Annou regarde ki fason nou kapab fer sir ki letan sa etranze in antre dan nou pei, ki enn, e la mon pou bezwen dir, si i annan gous ki pe ganny donnen, nou dekouraze sa bann zafer gous la. Nou dekouraze sa bann zafer dalon, sa protez dalon. Annou regarde ki fason nou kapab fer sir ki mazorite Seselwa i kapab pran sa bann plas. Me Mr Speaker, me ler sa bann etranze ki annan zot bon kapasite, zot konnesans zot vini. I pou bezwen osi, e sa mon met lanfaz lo la Mr Speaker, akoz nou tann bokou koze lo la. Kot sa etranze i vini, me napa lanfaz ki ganny mete avek li lo en dele letan pou li kapab transfer sa konnesans. Si lanfaz pa ganny mete Mr Speaker, si napa monitoring Mr Speaker, si napa sirveyans, sa etranze i santi li konfortab Mr Speaker. E in vin pli Seselwa ki ou Mr Speaker avek mwan. Me Mr Speaker sa bann keksoz nou pa pou kapab soutire. Nou pa pou kapab tolere. Fodre i annan sanzman. E parey mon dir, mwan mon dakor avek loter Mosyon ki'n dir e mon subscribe avek tou sa bann lezot Manm in koze avan mwan, ki pe anmenn sa deba lo en lot nivo. E Mr Speaker, mwan mon swete, mon swete ki sa deba, ki en deba enportan, ki en deba kot nou zanset in met an plas, in batir, nou'n ganny bann aki ozordi e nou, nou pe batir lo la. Nou ti a kontan ki Seselwa, Seselwa menm dan sa konteks global ki Sesel parey serten Onorab in dir, Seselwa i ganny plase dan premye pozisyon. Ki Seselwa i benefisye sa ki i devret benefisye Mr Speaker. Mr Speaker pou terminen, mon ti a kontan met lanfaz ankor. E mon pou demann loter Mosyon osi si i ti kapab konsidere met lanfaz lo la Mr Speaker. Sa deba i pa devret aret zis dan sa Lasanble. Sa deba i bezwen en deba ki kontinyel. E mwan mon ti ava swete ki tou sekter konsernen i fer zot kontribisyon lo la dan en lavenir tre pros. Mr Speaker avek sa de pti mo mon pou aport mon sipor pou sa Mosyon. Mersi. Mersi Onorab William. Onorab Norbert Loizeau. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun e tou dimoun a lekout. Mr Speaker mersi pou ankor enn fwa pran en sans koz lo en Mosyon vreman enportan ki mon krwar i konsern nou tou. Me apre ki mon'n ekout Onorab Basil Hoareau ki'n dir preski tou dan Mosyon e mon felisit Onorab Hoareau e atraver son entervansyon in ed mwan osi pou koriz serten keksoz ki mwan mon ti pe mazinen. Me Onorab Hoareau in fer sa pou mwan mon dir li mersi. Alors mon a pas lo lezot keksoz vi ki bokou in ganny dir. Mr Speaker ozordi pou mwan apre ki mon'n ekout bann entervenan, i montre nou Sesel konpare avek lezot nasyon deor, i pli fasil pou en dimoun ganny sitwayennte. Mon dir fasil Mr Speaker, akoz par bann ka ki mon'n tann in mansyonnen e ki mon rankontre toulezour. Mon pe dir sa Mr Speaker, akoz souvandfwa ou vwar en dimoun antre dan en pei lo en GOP pou li travay. Detrwa lannen ou zis tande ki li in vin Seselwa e pe fer biznes, e i annan menm ki pe ganny priyorite pou ganny later par lao nou Seselwa ordiner. E sa i en dezord Mr Speaker. E nou'n vwar dan lepase kan atraver bann paspor ki'n ganny aste, ki'n arive avek bann dimoun ki annan larzan ler zot in ganny sitwayennte. Ozordi in fer ki ki'n kree en sityasyon dan Sesel kot nou bann Seselwa ordiner i annan serten keksoz nou pa kapab fer ozordi akoz sa bann dimoun atraver zot sitwayennte zot santi zot pli eze e zot santi zot kapab pran tou. Legzanp later. Ozordi en later tou dimoun pe tay deryer Gouvernman pou ganny en morso later. Senpleman akoz dan prive en senp Seselwa ou pa kapab al tous later. En kare later dan prive ozordi i ser. Sa in arive senpleman akoz bann etranze ki'n natiralize, ki'n vin Seselwa, ki annan larzan, zot in vini, zot in fer pri monte. Ozordi en senp pti Seselwa ki annan en pti bout later ki pe vann, i pa rod en Seselwa pou vann avek. I al rod sa etranze ki annan larzan. E sa i fer li vin difisil pou nou Seselwa. E osi Mr Speaker i vin en fardo lo Gouvernman. Ozordi si dan prive Seselwa ordiner ti kapab aste later a en pri meyer marse parey lontan, parey ler mon pe koz 10an pase, kot en bout later dan prive en senp Seselwa ti kapab al aste pou R150mil. Ozordi sa morso later ki ou ti pou kapab aste pou R150mil i vo milyon. En senp pti morso ki kapab annan detrwa gale lo la, dimoun pe rod milyon. E sa in arive atraver sa lespas ki nou'n donn sa bann dimoun ki annan larzan ki natiralize vin Seselwa pou zot kapitaliz lo la. Aprezan nou Seselwa nou santi nou kwense. E osi Mr Speaker, si nou al get dan konstriksyon par egzanp ozordi. Ozordi i annan, mwan mon konn dimoun ki'n vini in antre konman en senp foreman, enzenyer dan konstriksyon. Ozordi i vini i dir mwan koumsa mon'n ouver mon pti konpannyen. Prezan mon dir kwa? I dir mwan wi. Mon Seselwa konmela, i montre mwan tou son dokiman. E napa zis enn. I annan plizyer e la dernyen fwa nou'n koz lo kartel. Kartel laboutik, kot i annan en gro laboutik li, i fer kartel diferan pti laboutik i met son travayer ladan, i fer en keksoz i vann zis avek. Dan konstriksyon osi i annan Mr Speaker, mon asir ou i annan. Si nou pou konpar lakantite konpannyen konstriksyon ki Seselwa pe operate, i minim konpare avek ki etranze pe operate. E sa i fer ki Seselwa li toultan i reste deryer li. Akoz sa bann gro konpannyen ki fer li. I fer gro building li, me selman i tender pou pti lakaz li. Pti lakaz sa pti konpannyen, sa dimoun ki sorti kot li, li ki al fer. Selman en sel zafer sa Mr Speaker. E sa i vin en lanbara lo nou. Mr Speaker, e pou mwan sa mon vwar li en dezord, en dezord total. Parfwa ou vwar en dimoun i vini lo en GOP travay, apre en pe letan ou vwar son madanm i vini parey Onorab William in dir, son zanfan, apre detan letan ou tande in vin Seselwa li osi. Tandi ki annan travayer apre en pti gin letan sa Mr Speaker, ki mon pe dir ou, ki mon pe koz lo la. Me tandi i annan serten travayer etranze ki lontan zot isi, sote 20 an, 30 an, me zot i annan ziska ozordi zanmen in kapab ganny ni nasyonalite, ni en resident permit, ni nanryen. I fer mwan mazin, i annan en fiy mon konnen i travay dan ward lopital, son paran in vin Sesel en bon pe letan, mon krwar son paran i travay ledikasyon. Son frer in ne isi, in lekol isi, mon krwar Onorab Roucou in fer li lekol sa fiy. I en nurse ozordi, ziska prezan i pe reste Sesel, i pe travay Sesel zis senpleman akoz son papa i travay kot ledikasyon, menm si son papa napa en permanent stay or nasyonalite, li i pe travay akoz son papa i travay dan. E sa i en ka ki nou bezwen gete, eski sa bann ka koumsa nou bezwen donn zot nasyonalite ouswa permanent resident? Tousala i bann keksoz ki mon krwar nou merit gete. Mr Speaker, souvandfwa i annan serten etranze ki vin Seselwa, ki ganny nasyonalite, parfwa ni en mo Kreol zot pa kapab koze. Ok? Parey Onorab Arissol in dir. Lim Nasyonal Sesel zot pa kapab sante. Ok? E sa souvandfwa Mr Speaker, e mwan i annan en moman ki mon vwar sa bann keksoz koumsa arive dan bann letan eleksyon. Mwan dan distrik Bel Air souvandfwa ler mon dan stasyon vote, parfwa ou vwar sa lakantite etranze ki vin vote. Mr Speaker, mwan mon en dimoun ki ne Bel Air, grandi, mon'n pase dan distrik Bel Air, mwan zanmen mon'n vwar sa bann dimoun. Zanmen mon'n vwar enn sa bann dimoun vin vote. Konmsi dan mon pase pou vwar zot kot zot reste. Me selman zot lo lalis zot vote. Keler zot ganny sitwayennte ou pa konnen. E zot antre dan stasyon vote zot koz ni Angle annan pa konn koze. Ni Kreol ni Angle zot pa konn koze Mr Speaker. Selman ou vwar zot, sanmenm sa ki mwan mon dir, mon dir parfwa i en dezord sa. I en dezord, taler mon pou dir zot akoz in vin en dezord Mr Speaker. E dan lopital, e mwan mon en dimoun ki frekant lopital, parfwa mon fer bann vizit lopital. Dernyen fwa mon vizit lopital, mon zwenn en Sinwa. Prezan mon demann avek bann dimoun, bann ners, zot dir mwan en Seselwa, en Seselwa ners i koz ek li pa ganny konpran. Mr Speaker, ners i koz Angle ek li, sa boug i get zot. Selman i en Seselwa i annan paspor. I koz zis langaz. Mr Speaker, kot zot in ganny paspor, kot sa fasilite in vini pou zot kapab fer sa bann keksoz. Mr Speaker, mon pa ganny konpran mannyer i vini. E i annan serten dimoun ki vini parfwa zot ganny en sans pou travay. Zot vini zot ganny sans pou antre pou travay dan Gouvernman. Apre ou tande zot in vin Seselwa fasilman. E la taler mon pe koz ek en dimoun, ti annan en msye, en msye Endyen ki mon'n konn li. In vini pa'n fer bokou letan li konman financial controller en landrwa. Apre mon'n vwar li in bouz dan en lot landrwa. E sa danze avek sa bann dimoun parfwa. Zot vini zot annan en keksoz zot vin rode. Ler apre konpran mon tande in tap bannla, in pran en pti 20 milyon, in kit lakle anba karpet. Boug la in tir son lekor ek en 100 met in ale. Pa vwar li. I en sityasyon ki serye Mr Speaker, akoz parfwa sa bann dimoun si zot vin avek en leker konsyan pou vin ed nou pei, i byen. Me si zot vin ek bann lentansyon malisye, parfwa i vilenn e i fer nou kanmi konman en pei. Mr Speaker, ler serten pe ganny sa fasilite, serten etranze, i annan Seselwa zot ganny bokou difikilte Mr Speaker. Bokou difikilte pou zot kapab ganny en paspor Seselwa. Mon konnen Mr Speaker, akoz mon pe koz lo la bokou nou isi dan sa lasal nou'n rankontre sa bann sityasyon. E mwan mon a dir zot en ka. Mwan mon konn en dimoun isi Langleter, annefe i mon bofrer, i koz Kreol parey mwan ek zot. Son paran i Seselwa, zis akoz in ne Uganda, i annan lannen Mr Speaker, sa boug pe esey lager pou li ganny en paspor. In marye ek mon ser, i annan zanfan, i Seselwa, zis akoz in ne Uganda. Pourtan i annan dan Parti Lepep ki posib ki'n ne Uganda, selman zot annan paspor Seselwa. Nou konnen i annan. Me li i pe ganny difikilte, in al kot avoka, parti avoka, sa in sey an mor Mr Speaker ziska ozordi. I pe al lo son laz retirement li, i anvi desann Sesel vini, vin kontribye. Boug la i en zouvriye kalifye. I anvi vini Mr Speaker, me selman nou, nou pe dir ek nou Seselwa desann sorti deor vini vin kontribye. Me sa dimoun i pe ganny lobstak. Me selman i annan ki dir stateless. Dernyen fwa i annan en msye ki dir stateless. E dapre konpran i annan en msye in ekrir en let pou rekomann ek Prezidan pou donn li son permisyon, Prezidan in donn li. Prezan mwan mon pa konnen lekel sa dimoun, nou ti a kontan Prezidan ler i vini i dir lekel sa dimoun ki'n ekrir sa let pou nou konnen lekel. Ki en fason mon bofrer ki Langleter i ava fer li ekrir en let pou anvoy kot Prezidan, Prezidan ava grant li son zafer li osi i antre Mr Speaker. Sa en ka serye. Mr Speaker, mwan mon pa en boug ki pa an faver etranze reste travay Sesel. Me selman Mr Speaker, i bezwen annan lord. Si ou vin lo en GOP travay dan Sesel, meton ou vin pou 2an, apre sa 2an ou sorti ou ale. Si Onorab Waven William i anvi pran ou pou travay, ou ava apply ou GOP, ou a tournen. Ou kapab fer 10an koumsa Mr Speaker. Me selman mon pa krwar ou merit ganny okenn nasyonalite apre 10an. Ou a vini ou a travay, ou ava ale Mr Speaker. I annan, mwan dapre mon konpran i annan GOP ki renouvle isi. I annan pa ale deor. GOP renouvle isi, swa li reste, reste, reste. Selman lo lot kote Mr Speaker, mwan mon dan sport mon konn sa, nou fer vini en zwer etranze pou vin zwe dan nou lekip. Ler son kontra i fini, nou bezwen pey en tiket, fer li ale. Si nou pou renouvle son kontra, apre i a retournen. E ler ki i annan serten klib zot bezwen fer, si sa dimoun meton i sorti Nigeria, i en pti pe koute, pey en pti tiket zis fer li al Moris, apre i tournen. Me selman tandis ki i annan lezot non. Ou war zot, zis zot la, parey taler i annan en entervenan in dir, i annan serten fwa imigrasyon apre detrwa mwan ki al rekonnet ki sa dimoun in travay tou sa bann letan san en GOP, ouswa son GOP in renouvle isi. Mr Speaker, sanmenm sa ki mwan lo konmansman mon'n dir ki sa i en dezord. Me selman Mr Speaker, Mon konnen i annan bann etranze ki kontan Sesel. Me nou akoz i kontan Sesel fodre nou donn li nasyonalite? Non, ou kontan Sesel, ou kontan pou viv ek nou isi, nou vwar ou pe kontribye, ou pe fer ou biznes, ou'n reste en pe letan, nou a donn ou en permanent resident permit ou a reste. Si sa i posib ou a travay. E taler mon'n tann Onorab Basil Hoareau in fer kler lo la. Si mon defo dir mwan, si ou annan permanent resident permit ou kapab travay. Annou donn zot sa zot a travay Mr Speaker. Ok? Zot pa ava ganny sekirite sosyal ler zot ganny 63an, me selman zot in kontribye pansyon. Petet parey i annan entervenan taler ti'n dir ti a bon annan en private pension. Zot ava kontribye, zot a ganny zot larzan dan sa pansyon. Me selman nou nasyonalite nou pa kapab donnen Mr Speaker. E pou bann ki'n marye, i annan bokou etranze ki'n marye Mr Speaker. Zot in marye avek Seselwa, donn zot sa permanent resident permit zot a reste zot a travay akoz i annan bokou ki annan zanfan. Zot a sonny zot zanfan. Akoz zot zanfan pa mwan ki pou sonnyen zot, zot a sonnyen Mr Speaker. E de plis ki sa, i annan petet ki parfwa zot in marye, zot in reste en ta letan Sesel, zot in marye ek sa Seselwa, i arive ki zot annan en pti problenm, zot divorse, ou trouv zot, zot ganny fouye deor Mr Speaker. Sa pou mwan i mal. Menm si zot in marye, zot in divorse, zot a ganny zot permi reste, zot a kontinyen travay vi petet zot annan zanfan. Li sa dimoun i a fer pou li, me li a ganny en sans pou li kontinyen travay akoz i kontan Sesel. Mr Speaker, nou isi Sesel parey Onorab Ferrari in fer resorti, nou bezwen annan en sistenm ki mars byen, en sistenm GOP ki mars byen. Ok? Ou kapab travay lo en GOP parey mon'n dir oparavan pou kantite lannen ki ou le. Me selman ler ou fini ou ale. Parey mon annan en zanmi Dubai Mr Speaker, mon annan en zanmi Dubai en Pakistane. Sa msye i annan anviron 40an i run en laboutik Dubai. Dernyen fwa ler mon ti ale i dir mwan ou pa pou vwar mwan ankor ler ou vini. Prezan mon dir li be ki pe arive? I dir mwan koumsa akoz i pe pran retret i pou bezwen tourn kot li. Be Dubai zanmen bann-la pou donn ou nasyonalite. Pourtan sa boug in travay plis ki 40an. Ler mon vini mon vwar en lot dimoun nouvo la pe bouze pou run landrwa, li i pe pran son bagaz i pe ale. E nou, nou bezwen fer sa. Mon konpran Mr Speaker dan bann lezot pei, ok, dan lezot pei i permet donn sitwayennte serten Seselwa, serten etranze. Parey Langleter, mon annan fanmir Langleter ki'n ganny paspor Angle ki pe reste Langleter. Me selman Langleter i en gran pei, i annan en ta resours, zot kapab cope ek tousala. Kot i konsern lanplwa, zot bezwen dimoun dan diferan domenn pou fer diferan lanplwa. Be nou isi Sesel, nou Sesel nou ptipti. Alors mwan mon panse pou mwan i bezwen annan en kontrol lo sa bann zafer. E Mr Speaker, dan tou sa bann koze ki nou pe koze, nou isi dan sa Lasanble nou pe esey fer en fason pou nou protez nou nasyonalite. Nou pe esey fer fason pou nou protez travay pou Seselwa. Ozordi i annan 17mil travayer etranze dan pei. Mon krwar mon byen non Mr Speaker e mon konnen ou pou dakor ek mwan Mr Speaker. Be nou, nou bann Seselwa aprezan nou pou kontinyen les sa ogmante? E ki mwan dapre mwan mon krwar i pou ogmante. Sa kalite trend lavi ki nou Seselwa pe viv la. I pou sorti 17mil. Mon mazin ler mon ti dan katriyenm Lasanble nou ti dan 7mil. In monte La ozordi dan 6enm Lasanble Mr Speaker nou'n ariv 17,000. Nou ozordi nou pe travay, nou pe lager pou defann zot bann Seselwa. Me eski nou pou kontinyen asize lo gento nou? Nou pou kontinyen asize lo gento pike, pa fer nanryen, vey bato, ler nou vwar en boug antre nou konplent Seselwa pe pran lanplwa? Etranze pe pran tou lanplwa? Vi ki nou pe lager pou sa, nou Seselwa nou bezwen sanz en pe nou fason fer Mr Speaker. E nou mindset, mon konpran Onorab Hoareau taler in dir nou bezwen minimiz lakantite travayer etranze. Pa krwar i en louvraz fasil sa avek sa kalite trend lavi ki laba deor. Selman mon kontan nou pe mazin nou Seselwa avan tou. E dan tou sa la Mr Speaker, i annan en keksoz ki ozordi ki mwan mon panse pe anmenn en pe sa bann dezord koumsa kot plis etranze pe antre vin travay. Mon pa pe akiz zot konmsi as such, me selman dan lepase Gouvernman in toultan fer krwar avek Seselwa ki zot tou zot kapab vin biznesmenn. Kot ti loan isi in donnen pou fer biznes. Ozordi tou Seselwa i le fer biznes Mr Speaker. Tou Seselwa i krwar ler in dir leve debourye, leve debourye, se fodre ou annan en biznes. Si tou Seselwa i annan biznes, be lekel ki pou fer louvraz labourer? Se en keksoz ki mwan mon panse in fer ki bokou etranze ozordi pe rantre pou li vin fer louvraz Seselwa pe fer. Mwan mon rapel ler mon ti antre dan biznes refrizerasyon konman en sole trader, ti annan anviron 5 nou ki ti pe fer sa. Ti annan anviron 4 gro konpannyen, apre ti annan 5 nou ti nouvo sa trend kot nou ti pe fer pti biznes sole trader apar. Ozordi tro bokou. I annan menm ki pa pe ganny travay. E aprezan Mr Speaker, dan tou sa ki mon pe dir la, bann gro konpannyen aprezan zot fer vini zot dimoun. Zot fer vini zot dimoun pou fer sa travay pou zot akoz tou sa bann pti Seselwa la, zot le al rod zot pti liv tax pou zot fer zot biznes. Zot pa le al anploye laba. Zot pa le al anploye laba. Aprezan sa bann konpannyen la, i fer vini travayer Endyen ouswa Filipino, menm bann ki pe fer vini televizyon, fridge, ozordi zot annan zot bann dimoun ki pe take care avek zot bann lekipman, ler zot vann si i ariv en problenm avek. Napa Seselwa. Seselwa nou, nou pe fer pti biznes. Nou'n fer zot krwar ki nou tou nou kapab vin biznesmenn. E sa Mr Speaker ki fer i annan bann plas ki vacant dan bann konpannyen pou travay. Alors sa bann dimoun i bezwen pran etranze akoz tou Seselwa in vin biznesmenn. E Mr Speaker an terminan mon anvi felisit Onorab Ferrari pou son Mosyon. E mon panse ki sa Mosyon i en bon Mosyon. E mon anvi dir Onorab Basil Hoareau si i annan okenn lamannman Konstitisyon ki bezwen ganny fer pou aranz serten keksoz, mwan mon enn ki pou siporte. E mon asire ki zot tou zot pou siporte. Mr Speaker mon a remersi ou pou sa de pti mo e mersi pou ekout mwan. Mersi Onorab Loizeau. Onorab Sebastien Pillay. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi. Bonn apre midi tou manm Onorab. Mr Speaker, Onorab lot kote latab pe dir mwan propoz en Mosyon for adjournment akoz nou tou nou dakor avek Mosyon alors nou ava move pou nou sa. Mon krwar be selman nou pa ankor fini egzos deba, nou ava egzos deba petet avan. Apre nou ava propoz en tel Mosyon. Mr Speaker, mon krwar sa Mosyon devan nou Lasanble ozordi i enn ki tre enteresan, i tre enportan. E pou mwan, ler mon koz lo sa Mosyon Mr Speaker, mon koz lo sa Mosyon avek en, si oule en rekonesans mon listwar personnel konman en Seselwa, me osi konman en dimoun ki en desandans Endyen, par lefe ki mon granparan ti sorti dan Lenn. E zisteman parey bokou dimoun ozordi, bokou Seselwa i trouv zot dan sa sityasyon kot nou bann desandans, bann lezot pep, en pwen ki ti ganny fer tre, tre kler par en Onorab ki ti koze lot kote latab, ki ti dir poudir nou sorti dan diferan kontinan, tou le kat kwen lemonn e se sa ki fer nou ris konman en pep. Me Mr Speaker, i oule fer osi reste ki malgre ki ozordi nou rekonnet ki nou pep i sorti dan diferan kwen lemonn, nou bezwen osi aksepte poudir i annan ki'n asimile, ki'n antre dan kiltir Seselwa e ki ozordi dezormen nou vwar nou lekor konman Seselwa e non pa konman lezot resortisan okenn lezot pei. Me lo lot kote nou bezwen aksepte osi ki i annan ki vin dan nou pei ki pa neseserman asimil zot lekor dan nou sosyete. Ki pa neseserman asimil zot lekor dan nou kiltir. Ki pa neseserman fer zot vin en parti nou kiltir Seselwa. E se la kot nou donn lespas pour ki ariv bann keksoz parey sa ki nou apel communalism. Kot zisteman parey Moris in fer fas avek, kot nou vwar dan en pei i annan bann divizyon lo nivo klas, lo nivo rasyal, menm lo nivo bann kast. E mon krwar konman en pep i enn bann keksoz ki nou, nou pa devret zanmen les arive. Mon konmans mon lentervansyon koumsa Mr Speaker pour fer kler. E mon krwar tou Manm ki koze ozordi i bezwen fer sir ki zot konmans koumsa ki nou Lasanble pa pe al ver pran en lapros zenofobik lo sa size. Nou Lasanble pa pe al ver en lapros pour diskriminaliz okenn lezot dimoun. I enportan pour nou fer sa. Akoz fodre zot konpran tre byen konman Manm Lasanble ozordi ki nou annan bokou dimoun ki pe ekout nou an deor, ki petet zot pwennvi i al pli a lekstrenm ki sa ki nou, nou pe panse ozordi. I byen ki zot annan en lopinyon, me selman sa lopinyon i bezwen ganny balanse par lenportans ki tou dimoun i zwe pour fer nou lekonomi pei kontinyen avanse. E se sa mon krwar lesansyel Mosyon ki Onorab Ferrari in vin avek devan nou Lasanble ozordi. In vin avek en Mosyon kot nou repozisyonn lenportans ki nou donn nou sitwayennte e ki mwan mon krwar fermeman nou sitwayennte i pa a vann pour personn. Nou sitwayennte pa devret en keksoz ki okenn dimoun i kapab ganny akse avek dan en fason fasil. Nou sitwayennte pa devret zanmen en keksoz ki vin zis akoz ou trouv ou lekor Sesel a en moman donnen ki ou kapab vin Seselwa. Nou bezwen fer li kler ki mannyer dimoun i kapab vin Seselwa. E i annan en bann rezon akoz nou bezwen fer sa kler Mr Speaker. Enn bann rezon ki loter Mosyon in touse dan son Mosyon, se lefe ki pou nou bezwen ankouraz bann zenn Seselwa pour reste travay Sesel pour benefisye zot fanmir e zot pei. Sa i en pwen Mr Speaker. Me lot pwen Mr Speaker, i en pwen kot ki relye avek sa ki nou apel nou paspor Seselwa. Ozordi Mr Speaker, enn bann paspor ki zot servi sa term pli powerful lo nivo Lafrik, se paspor Seselwa. Akoz? Se parski atraver en paspor Seselwa, nou kapab ganny akse avek apepre 90 pei san ki nou bezwen viza. E i annan lezot kot nou avek nou paspor nou kapab ganny en viza on arrival. Ki pa leka avek paspor bokou lezot pei. Me Sesel in fer fas parey bokou lezot pei avek letap son devlopman kot in entrodwir bann mezir pour ankouraz envestiser vin Sesel. Me eski nou dan sa letap ankor ozordi? Se sa kestyon ki nou bezwen demande. Eski nou dan sa letap kot pour ankouraz envestiser ki nou bezwen, parey nou servi sa term, vann nou sitwayennte oubyen vann nou paspor? Fodre fer referans avek lefe ki ozordi Moris, dan bor nou, in pran sa desizyon pour li al dan sa laliny. Bann pei Karaib ki'n pas atraver siklonn in osi pran sa desizyon pou zot al dan sa laliny. Me i pa akoz sa bann pei in al dan sa bann direksyon ki nou, nou bezwen neseserman al dan sa direksyon. Mwan mon krwar ki Sesel nou'n ariv a en pwen dan nou devlopman kot ou le vin fer biznes Sesel, ou le vin envestir Sesel napa problenm, ou le kontribye, me ou a bezwen meet bann kriter ki responsab avan ki ou vin en sitwayen Seselwa e zwir bann menm drwa ki en sitwayen Seselwa i zwir anba nou Konstitisyon. E i annan plizyer rezon akoz sa i bezwen koumsa Mr Speaker. I bezwen koumsa akoz en keksoz ki nou, nou pe fer fas avek e ki nou Lasanble is aware of mon krwar dan bann diferan forum in ganny koz lo la, se ki nou pe vwar nou dan en kriz demografik. Nou pe vwar nou a en moman kot nou krwasans popilasyon pa pe ogmante a sa to ki nou ti ava swete i ogmante. E enn bann fakter ki petet pe enpakte lo la i kapab migrasyon. I kapab par lefe ki louvraz ki ti a kapab ganny fer par bann Seselwa ki ozordi petet pe ganny fer par bann etranze, i enn bann fakter ki fer ki bann koup Seselwa oubyen bann Seselwa i pran plis letan avan ki zot deside pou zot form en fanmir. I kapab ki presyon ki pe ganny mete lo bann resours ki nou annan i pe anpes bann Seselwa pou zot form en fanmir. I pe met en lenpak lo la. E se pou sa rezon ki mon krwar Onorab Hoareau in prezant sa lide ki nou annan en letid konplet lo la. En letid detaye pou nou vwar ki bann fakter ki pe enpakte e ki mannyer sa fakter migrasyon e bann mezir ki nou annan an plas, si sa osi pe ede pou enpakte lo nesesite lo bezwen resours e lo krwasans popilasyon ki nou pe vwar ozordi. Mon krwar pou nou fer zistis sa Mosyon Mr Speaker, nou kapab al lo bann pwen pertinan sa Mosyon e koz an faver bann eleman sa Mosyon ki pou zisteman anmenn bann sanzman neseser pou ki nou kapab enplimant bann provizyon Lalwa ki nou le enplimante. Onorab Hoareau bomaten in koz lo Konstitisyon. Enn bann rekomandasyon mon krwar ki mover Mosyon i bezwen fer atraver son summing up, se lamannman Konstitisyon ki pou fer ki pa zis bann provizyon Lalwa ki Onorab Hoareau in koz lo la i kapab ganny met an pratik, me tou lezot provizyon ki konsern retir sitwayennte en dimoun a en moman donnen i osi kapab ganny met an plas. Par egzanp dan Lalwa ozordi nou annan provizyon ki osi fer referans avek retir sitwayennte pou en dimoun si in komet en krim lo nivo enternasyonal. Ki relye par egzanp avek trafik zarm, organized crime lo nivo enternasyonal. Me parey Onorab Hoareau in fer resorti, i pa posib ozordi pou nou retir sitwayennte sa dimoun menm si i ganny convicted avek sa lofans aletranze. Akoz nou Konstitisyon i dir ou senpleman ki ou kapab retir sitwayennte dan leka kot sa dimoun in ganny sa sitwayennte dan en fason ilegal. Me sa dimoun in fini ganny sa sitwayennte. I kapab ti legal ler i ti gannyen. Me son aksyon ki in fer apre sa sitwayennte ki ilegal. Se sa aksyon ki pe anmenn non Sesel into disrepute ki alor ou bezwen retir sa, ou bezwen fer sa desizyon pou retir son sitwayennte. So sa osi i bann keksoz ki nou, nou bezwen met an perspektiv ler nou pe fer nou deba oubyen nou pe fer desizyon lo en tel Mosyon e kwa ki nou pou demann Gouvernman pou fer lo sa Mosyon. E vi lenportans sa Mosyon Mr Speaker, mon krwar ki sentez ki nou prepare i bezwen en sentez byen striktire ki koz lo bann mezir, bann mezir ki nou kapab vwar antre dan bann dokiman legal dan en dele letan ki ava permet nou pou annan en letid ki ava konplemant bann sanzman ki nou le anmennen. Mon krwar napa personn dan sa Lasanble Mr Speaker ki pa ti a voudre vwar tou Seselwa dan en lanplwa. Nou tou nou ti a voudre vwar tou Seselwa dan en lanplwa. Me Onorab ki'n entervenir avan mwan in fer en pwen tre, tre enportan. Me si Seselwa pa le leve pou al travay? Mon konnen i annan dimoun deor pa pou kontan ler mon dir sa. Me i en realite, i en fe. Si Seselwa pa oule leve pou al travay. Si demen nou konman en Lasanble dan nou zefor pou zisteman tackle kou lavi, tackle bann presyon ki annan lo dimoun, nou zis pran en desizyon pou dir be annou ogmant ankor minimum wage. Annou ogmant ankor social safety net welfare. Eski sa pa posib pou dir nou pe ankouraz en dimoun pou pa sey devlope dan son ledikasyon pou li pa travay? Me lo en lot kote sa dimoun pou osi dir ou pou dir be oule mon al travay, Me selman bann lanplwa, lanplwa pe ganny pran par etranze. So ou annan toulede kote ki ou bezwen balanse. E ki mannyer ou pou anmenn sa balans? Se zisteman se par annan bann statistik ki ava permet ou pou analize ki dan bann diferan kad travay lekel ki pe occupy sa bann pozisyon. E eski atraver nou sistenm letid, nou sistenm skoler, bann zenn zisteman ki sa Mosyon pe adrese, pe ganny sans aprann sa bann skill dan bann professional centers ki pou permet zot pran sa bann travay demen. Akoz nou bezwen konekte tou sa bann keksoz ansanm. I pa kapab en legzersis dan zis amann Lalwa, me nou pa pe get bann lezot fakter ki asosye avek, ki ava permet nou pou annan en solisyon pou sa problenm. E i en pwen fondamantal ki entervenan avan mwan in fer osi, ki Onorab Hoareau lo mon kote latab in fer, ki malgre ki nou pou pran en desizyon pou nou restrikte migrasyon dan nou pei, konbyen nou la anndan ki'n koz avek plizyer dimoun ki dan biznes e sa bann dimoun pe dir nou zot pe vwar zot san rekour me pe bezwen fer vini etranze. I annan leka kot par egzanp lo bann bato lapes, lo bann laferm, dan domenn konstriksyon, dan domenn lotelri. So nou pou toultan annan en demann pou en workforce etranze dan nou pei. E nou pa devret a okenn moman pe pran en lapros ki tou etranze i kit nou pei zisteman parey Uganda ti fer e nou tou nou konnen ki ti arive ek Uganda apre ki ti pran sa desizyon. E mwan mon konn byen Sesel nou pa Uganda. Nou bann dimoun ki bokou pli entelizan, bokou pli konpran e bokou pli imen ki sa. So ler nou pe abord sa size Mr Speaker, i annan diferan kote ki mannyer nou bezwen get sa size. Par egzanp Mr Speaker, enn bann antretyen ki mon ti ganny sans gannyen avek Departman Imigrasyon, se si ou regard bann konpannyen sekirite ozordi, en bon pe sa bann konpannyen sekirite pe anploy bann sekirite etranze. Nigerian, Kenyan, Nepale. Eski zot pa pe ganny sekirite Seselwa? Eski demen mon pou dir ek zot koumsa be ou pou napa swa, ou pou kapab gard sa bann sekirite pou zis 2an, apre 2an ou pou bezwen localize sa bann pos sekirite? Konpran sa i bann mezir ki pou bezwen vin akote sa bann lamannman ki nou bezwen fer dan Lalwa. So eski sa i bann keksoz ki nou pou le vwar? So tousala i bann kestyon ki nou pou bezwen demande. Me par kont Mr Speaker, mon en landrwa ki mwan mon santi e mon believe fermeman ki nou pa pe ganny tou lenformasyon lo ki mannyer Seselwa i kapab ganny akse avek bann post lo nivo management, se dan domenn tourizm. Mon konvenki Mr Speaker ki nou annan supervisor, nou annan manager Seselwa ki kapab fer louvraz sa bann etranze, me zot pa pe ganny sans parske sa bann landrwa i prefere pran etranze, swa zot santi poudir sa bann etranze pli lwayal avek zot par lefe ki i depan lo zot. Swa nou pa le donn Seselwa sa loportinite par mezir ki nou a bezwen pey sa dimoun plis larzan oubyen bann lezot fakter. E mon konvenki Mr Speaker se sa bann landrwa koumsa ki nou bezwen zero in e regarde vreman kwa ki pe pase. Kwa ki vreman pe arive. Akoz Mosyon i le adres fer bann zenn Seselwa reste isi. Se sa lesansyel Mosyon. Be si nou ti le elarzi Mosyon e annan en deba pli larz lo sitwayennte, then nou ti a'n kapab fer li. E pou mwan mon krwar ki si nou kapab lo lesansyel sa Mosyon regard dan sa bann mezir koumsa ki nou bezwen pran, se la kot nou pou kapab anmenn en solisyon pou sa bann keksoz. Mr Speaker, i annan bokou ki'n ganny dir lo bann diferan fakter dan sa Mosyon, me i annan lezot pwen ki fer nou konsernen par lafason ki nou pe apros serten keksoz e parfwa kot petet nou bonn natir konman Seselwa pa pe permet nou pou regard sa bann sityasyon kot pe arive. Par egzanp ler nou regard nou fabrik sosyal Mr Speaker, bokou sa bann dimoun ki sorti dan lezot pei, parfwa nou vwar zot pa kapab adapte dan nou kiltir. I annan ki dapre lafason ki zot kiltir i ete, i annan en fason ki zot par egzanp zot tret bann madanm dan sa kiltir. Demen nou pou vwar nou dan en sityasyon, en kestyon ki nou pou bezwen fer fas avek kot Si koutim ki sa bann dimoun i anmennen pou vin enfliyans koutim ki nou, nou annan. Si koutim ki sa bann dimoun i annan pou ganny enpoze lo enn nou frer oubyen enn nou ser Seselwa. Par egzanp Mr Speaker mon napa nanryen kont bann Bangladeshi, me selman enn bann konsern ki'n ganny eksprimen se ki dan bann landrwa travay kot zot in fer vini bann Bangladeshi i annan problenm. E i annan lezot ankor ki nou rankontre bann problenm. Mon pa pe pik lo enn, me selman ki mon pe dir dan en fason zeneral nou bezwen pran kont sa size. E mon krwar lo sa kote se Departman Imigrasyon ki bezwen zwe serten rol e la bann regilasyon ki ganny met an plas i a fer sir poudir nou deal ek sa size. So i en deba vreman enportan ki nou pe fer e i en deba baze lo lefe ki nou pa pe protez nou nasyonal, nou pa pe vin nasyonalis. E mon krwar i enportan pou nou fer sa distenksyon Mr Speaker akoz nou Lasanble pa ganny ekoute zis par Seselwa isi, i ganny ekoute par plizyer dimoun. Partou dan lemonn dimoun i ekout sa ki pase dan nou Lasanble akoz Sesel i reste en opsyon vyab pou lenvestisman pou bokou dimoun dan lemonn. E nou bezwen fer sir poudir nou pa pe montre en figir nasyonalis ki pe al ver lespri zenofobi. I enportan pou nou fer sa Mr Speaker. Akoz failure pou nou fer sa pou nou montre vreman kwa ki nou pe sey dir akoz nou le fer sa, nou pou ganny mete dan menm basket ki bann lezot pei sirtou bann pei par egzanp Lerop ozordi pe fer fas avek kot ou annan ou en shift radikal ver ekstrenm drwat pou protez sa nasyonalizm. E nou tou nou konnen ki'n arive ler bann parti ultra right i ganny asandans. Ler bann thinking ultra right i ganny ascendancy. We have to be warned about this Mr Speaker. E mon pa krwar poudir se sa lentansyon nou Lasanble ozordi. Lentansyon nou Lasanble ozordi se pou montre poudir nou annan konsern, genuine concern ki nou bezwen asire ki nou donn tou loportinite posib pou nou zanfan ki pe grandi demen pou zot kapab zwir sa ki nou, nou'n ganny sans gannyen e fer plis ki sa e agrandi sa pei. E konman en papa Mr Speaker se sa ki mon anvi pou mon zanfan e mon asire ki nou tou se sa ki nou anvi pou zenerasyon fitir. An konklizyon Mr Speaker, mon ti a kontan ki dan son summing up enn bann request mazer ki mover Mosyon i fer i se ki nou kapab ganny Departman oubyen Minis Imigrasyon dan en zour fitir pou vin dan Lasanble pou fer en statement devan nou Lasanble lo sa size. Pou edik nou, pou donn nou plis lenformasyon lo sa size. Pou nou regarde tou bann sekter kot i annan bann etranze ki vin travay. Ozordi nou vwar bann etranze vin travay konman bann carer kot lakaz. Plizyer nou, nou pas kot nou bann constituents, kot nou dimoun e nou vwar poudir i annan carer etranze ek sa bann dimoun. I annan dimoun etranze ki pe travay dan sa domenn. I annan gardener etranze ki pe travay. I pa vedir pou dir sa bann dimoun pa pe fer bon louvraz, i pa vedir pou dir sa bann dimoun pa devret kapab anmenn en gardener. Me ler nou pou pran okenn mezir ki nou pou pran Mr Speaker, i pou annan en lenpak lo sa bann dimoun. So nou pou bezwen fer sir ki nou annan tou lenformasyon ler nou pe fer okenn desizyon ki nou pe pran. E mon kontan ki Onorab Henrie ti fer bomaten kot in pozisyonn pwennvi tou parti politik lo la. Akoz ladan nou tou nou Seselwa. First and foremost avan politik nou Seselwa. E se sa lesansyel ozordi ki nou tou nou bezwen pe mazin lo la. E nou, nou bezwen mazinen toultan ki nou souvrennte i pou nou e ki no matter what nou souvrennte i reste pou nou. Be it an se ki konsern en zil, be it an se ki konsern anywhere, nou souvrennte i reste pou nou Mr Speaker. Mersi. Mersi Onorab Pillay. Onorab Clifford Andre. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, bonn apre midi tou dimoun ki a lekout. En bizou dan Losean Endyen. Son non i apel Sesel. Ozordi Mr Speaker letan ou voyaz Lerop avek en paspor ki lo la i mark Republic of Seychelles, sa zofisye Imigrasyon li menm i enpresyonnen par zis get sa paspor. E i pa demann ou okenn kestyon lo kote ou pe al reste e ki ou'n vin fer dan son pei. I plito demann ou serten kestyon lo ou pei Sesel. Sa i montre nou Mr Speaker ki lenportans ki bokou dimoun i atase avek sa pei ki apel Sesel e ki nou, nou konsider li konman en bizou dan Losean Endyen. Mr Speaker ozordi Mosyon i lo sitwayennte Seselwa. Se sa rezondet akoz mon'n konmans koumsa. Semenn pase lo mon misyon travay pour Lasanble Belgique, se sa leksperyans ki mon'n pas atraver. E sa i fer ou fyer ki ou en Seselwa. Sa Mr Speaker i montre ou akoz i annan bokou dimoun ki enterese e ki anvi annan dan son lanmen en paspor Seselwa. Bokou zot, Onorab Hoareau in koze bomaten, bokou zot kekfwa i napa sa latasman vreman avek sa pei. Me selman i oule annan enn sa paspor pour li kapab montre ki i annan en serten koneksyon avek sa pei ki apel Sesel. Mr Speaker dan nou Konstitisyon, bomaten in ganny dir ki poudir nou en pti pei avek en pti popilasyon. Mwan mon get li dan en lot fason. Nou en gran pei avek en pti popilasyon. Mon dir sa Mr Speaker akoz dan nou Konstitisyon sapit 1 i defini teritwar ki Sesel i annan. E teritwar ki Sesel i annan i ganny defini koumsa. Sapit 2 plito, I mean sapit 1, 2. I dir the territory of Seychelles shall consist of the island of Seychelles archipelago as set out in part 1 of Schedule 1. Dezyenm (b) i dir the territorial water and historic water of Seychelles and the seabed and subsoil underlying those waters. 3, the air space above those islands and those waters. E 4, i dir such additional area as may be declared by law to be part of the territory of Seychelles. Sesel i gran. Nou lanmer i defini en siperfisi plis ki 1.3 milyon met kare. I gran Mr Speaker. Gran ki nou menm nou ozordi nou pe bezwen demann Lenn pour ed nou, pour nou kapab sirvey sa teritwar. I pe retourn ankor en size ki pe vin so lo cooker Sesel pour nou kapab gete akoz Assomption i monte dan sa bann negosyasyon. I byen nou annan serten zanmi ki ed nou. Akoz i gran pour nou, i tro gran pour nou. Nou pe ganny en Dornier ki pour ariv kot nou demen apre midi zis a tan pour partisip dan parad Vandredi. Me sa siperfisi i gran. Akoz mon dir sa, se letan nou dir poudir nou annan en pti pei, mon krwar nou bezwen reget sa konotasyon ler nou dir nou pti. Wi nou popilasyon i pti. I 90 mil, kekfwa nou a dir ankor dan en pe letan i ava ariv 100 mil. So nou mwens ki 100 mil si nou met sa an konteks, me selman nou siperfisi i gran. Mr Speaker, dan mon misyon travay ansanm avek Onorab William semenn pase, dan ACP EU, en topik ki ti ganny diskite, sete zenofobi avek imigrasyon. E la ler nou tournen, nou vwar nou pe koz en Mosyon ki pe tret imigrasyon avek sitwayennte konman en size. Wi, nou pa le ki nou vin zenofobik, me selman nou bezwen gete letan nou pe dir sitwayennte, eski nou pe dir nou pe vin konservativ a en pwen ki nou pou annan bann restriksyon rizid ki pou fer ki demen foreign direct investment i redwir? Akoz nou bezwen gete, menm si lo sa kote latab e lot kote latab nou'n koz lo economic citizenship. Sa i en form, Onorab Pillay fek dir ki poudir pa neseserman si lezot pei in al dan sa direksyon ki nou osi nou bezwen al dan sa direksyon. Mon parfetman dakor, me selman ki nou bezwen gete? Nou bezwen gete kwa ki pou ed nou pour nou kapab vin ekonomikman parey nou Konstitisyon i dir, nou Konstitisyon ki dir sa, i dir nou, nou bezwen ekonomikman endepandan. Dan nou preanbil i dir nou maintain Seychelles, solemnly declare our unswaying commitment during this our Third Republic to maintain Seychelles as an independent state both politically and economically. Mr Speaker, sa pour mwan i koz volim. Economically, savedir ou bezwen gete ki mannyer ou konman en pei ou kapab soutenir ou lekor baze lo ki mannyer ou lekonomi i pe perform. Eski sa i zistifye ki ou annan serten kriter ki ganny mete lo en baz ekonomik pour ou kapab dir avek en dimoun ou ganny sitwayennte? Ozordi ki mannyer i pe fer, zot fer serten legzanmen, zot al asiz sa bann legzanmen, zot ganny notifye avan. Me lot zour i annan en dimoun ki dir mwan letan li in ganny notifye, ti annan serten dimoun dan bann pozisyon, prezan li in travay, in fer son resers lo sa bann dimoun ki dan pozisyon, parey Speaker Lasanble ti sa lepok Dokter Herminie, ti annan serten lezot dimoun ki ti Minis. Prezan in fer son resers lo la li, pour li al fer son legzanmen. Prezan in arive pour fer legzanmen, sa bann pozisyon in sanze, alors in fail akoz i pa'n kapab cope avek sa sanzman ki'n arive pandan sa letan. Me selman sa i zis an paralel kot nou bezwen gete ki mannyer nou fer, me selman economic citizenship mwan mon krwar i en keksoz ki mon pou demann Lotorite pour li konsidere definitivman avek bann paramet, bann kondisyon ki sever, ki montre nou ki mannyer sa dimoun li i pe vin kontribye dan lekonomi Sesel, pour ki Sesel i ava benefisye ekonomikman, akoz son Konstitisyon i dir li fodre i ekonomikman independent. Alors nou bezwen vwar en pti pe lo ki staz, ki bann kondisyon, ki bann kriter, ki bann rekomandasyon ki sa dimoun oubyen, wi definitivman i pou bezwen en dimoun ki sa dimoun li i satisfer e si sa i bann keksoz ki nou kapab konman en Lasanble aksepte avan ki nou pas serten kalite lamannman dan nou Konstitisyon oubyen si pou vin anba Lalwa. Nou'n koz lo professional citizenship Mr Speaker. Ou konnen letan nou pe koz lo profesyon, i annan serten sitiasyon ki'n arive Sesel kot serten dimoun in ganny sitwayennte senpleman pour li satisfer Lotorite ki donn li sa sitwayennte. E sa i inakseptab. I inakseptab. Akoz kriter la definitivman pa ganny meet. Kriter pa ganny meet. E si nou pou dir en, ou konnen letan ou en Seselwa, mon pou pran en profesyon ki mwan mon en pti pe pli pros avek, ki pli a ker avek mwan, se lazistis. Ler ou pran en, ou donn en ziz sitwayennte, zis akoz ou krwar i pou rule serten keksoz dan ou faver, pour mwan i mal. I mal. En ziz pou mwan i bezwen perform son travay baze lo sa Konstitisyon ki la. E dan sa Konstitisyon i mete this is our supreme law. Supreme law. Mon pa vin ni fer statistik, mon pa krwar i devret fer statistik oubyen please, parey nou dir please the master akoz in donn mwan sitwayennte, mon montre li ki poudir mon pe met tou dimoun anndan pou 12 an. Me selman letan ou regete ou vwar ki poudir lo en plan striktir Zidisyer, mon pe dir sa akoz sa i tonm anba professional, tonm anba profesyon. Sa nou egziste la. Mwan mon krwar nou bezwen revwar ki mannyer profesyonnelman nou donn en dimoun sitwayennte. Akoz apre letan ou gete sa lot dimoun i monte i appeal, i gannyen son appeal. Me eski sa professional conduct i bon? Si mon pe met en boug 12 an dan prizon, I mean sa ki'n ganny sitwayennte Seselwa i pe met 12 an dan prizon, eski letan ou get ou appeal ou statistik i montre diferaman, savedir ou pa pe travay byen akoz ou'n ganny sitwayennte. Revoke! Nou kapab revoke. Si nou pe dir bomaten Onorab Hoareau in dir nou bezwen gete dan ki konteks sitwayennte in ganny donnen avek sa msye, mon 100% dakor. 100% dakor. Me selman annou get pou lezot dimoun osi dan ki konteks zot in gannyen. E si fodre nou revoke annou pran. Akoz letan ou en ziz Seselwa ou ganny apwente ziska 70 an. Tandis ki letan ou en ziz etranze ou kontra i ganny renouvle. So i pou bezwen ki CAA i fer serten rekomandasyon pou ou kapab ganny apwente. E letan nou gete resaman trend ki Prezidan Faure in vin avek, se pou nou ankouraz Seselwa pou pran sa profesyon. Pou pran sa profesyon ziz, move from being a lawyer to become a judge, koumsa nou ava annan Seselwa. E sa i en landrwa kot nou bezwen gete, nou'n koz osi lo imigrasyon oubyen lo travay. Nou bezwen get sa osi. Ozordi trend pe montre nou, nou pou annan plis Seselwa ki dan sa profesyon. Me selman eski i vre ki nou bezwen etranze la pou le moman? Nou ti kapab avan wi kekfwa nou ti annan serten, nou ti annan lasistans avek Commonwealth, lasistans avek lezot lenstitisyon ki ti pe donn nou lasistans. Alor zot ti anvoy zot bann dimoun pou asiste nou clear backlog ki ti egziste. Ozordi nou war en ziz ki en Seselwa pe sibir serten sitiasyon. Ziz Caruana pe sibir serten sitiasyon. Ok? Eski sa i pa montre nou ki poudir nou pe anpes travay? Li in isi, son madanm in en teacher, in fer travay, in kontribye dan lekonomi Sesel. Ozordi i annan en sitiasyon kot nou vwar nou pe drag, nou pe anvoy isi, en lot sitiasyon pe vin lo en lot sitiasyon, en lot sitiasyon pe retourn lo sitiasyon. E tou sa bann dimoun zot bann Seselwa. Eski nou pa devret ankouraz nou Seselwa pou fer en travay dan enn bann lenstitisyon ki of the highest integrity? Nou bezwen, mwan mon dir, nou bezwen gard nou Seselwa e mon an faver ki Seselwa i kontinyen travay dan sa bann domenn. E bokou ankor lezot Seselwa i ava pran, kekfwa Onorab Hoareau i ava eleve en zour, i ava monte, i ava vin en ziz, en lot, lezot avoka i ava eleve, i ava vin en ziz. E sa pou mwan i ankourazan. I ankourazan. E sa ki nou devret pe promote, letan nou dir nou pe restrikte, nou pe revwar, parey Mosyon pe dir, pe revwar en kou bann kondisyon ki ganny mete pou sitwayennte. Mr Speaker, en lot keksoz ankor ki mon krwar i enportan pou mwan touse. En Seselwa ki annan en paspor Seselwa, i al Dubai 4 zour, 3 zour, konmela avyon i al toulezour, 2 fwa par zour i vini. 3 zour, 4 zour i ale. Normal laba keksoz i en pti pe pli bon marse. I aste en pti pe, en pti pe i anmenn i donn son kouzin, i donn son tantin. E letan i vini i annan 5 oubyen 6 komodite, en pe parey oubyen en pti pe diferan. Me letan i antre Mr Speaker, sa dimoun i ganny fouye anba lao. I annan paspor Seselwa li. I en sitwayen Seselwa li, i ganny fouye anba lao. Sa ki pa Seselwa ler i antre avek lisyen, lisyen pa ganny met an karantenn, i mont direk. I antre, pickup i park, container oubyen palet i ganny debarke lo pickup, i kouver ek pwela, i mont direk. Nou pa konnen kwa ki ladan Mr Speaker. I enportan sekirite nou pei. Nou bann Seselwa nou. Nou pa konnen si serpan pe antre, si lot zour ti annan bann zarko mon dir King Julien, ok, ti zarko. Alors nou pa konnen kwa ki pe antre. Nou pa konnen si zarm pe antre pou detri nou pei demen. I enportan Mr Speaker. Mon pe dir sa akoz nou konman bann Seselwa ki nou pe protez nou lidantite, nou pei e nou anvi ganny bann envestiser. Mon pa pe dir zot pa vini mwan. Me selman zot bezwen, si nou, nou pe ganny fouye, zot osi zot bezwen ganny fouye. Lot zour mwan letan mon pe desann, mon ganny en call sorti kot airport ki dir mwan i annan en ta kazo, bann lisyen in vini dan bann cage, in ganny mete kot cargo, san karantenn, in ale. Eski sa i pa koz en lot problenm, ki mannyer mon pou dir, en lot problenm maladi? Si demen nou'n ganny whitefly, nou pa konnen kot i sorti. Ok? Nou'n ganny senir plim. Si nou ti'n fer sir ki nou fer nou bann travay konman bann Seselwa ki annan paspor Seselwa, lo bann dimoun ki napa paspor Seselwa, kekfwa zot anvi vin ed nou, me selman nou ti ava'n vwar sa bann problenm. Se sa ki mwan mon pe dir Mr Speaker, i enportan ki nou prezerv nou lidantite, me nou osi prezerv nou pei par fer bann neseser pour nou kapab garanti ki nou pei i reste dan sa leta ki nou, nou'n war li pour ki nou zanfan, nou pti zanfan, nou bann ayer pti zanfan, letan nou, nou'n mor, zot ava kapab zwir sa zoli pei ki nou, nou'n ganny sans vwar. Mr Speaker, letan nou pe koz lo travayer etranze, mon dezapwente. Onorab Hoareau in dir in al dan en restoran, in vwar 2 Seselwa. Me selman kwa ki sokan, ou pas obor en bin dan ou distrik, ou war 4 Endyen. Mon pa kapab dir zot bann sorti dan Lenn, me selman zot annan lorizin Endyen, si zot Sri Lankan, si zot Pakistane, i en pe difisil pour dir. Selman wi, lorizin azyatik. Drayver kanmiyon Star, i pe tir bin. E sa i sagrinan Mr Speaker. Sagrinan akoz si nou annan nou en lafors, mon ti pe ekout, mon ganny sans ekout Lasanble letan mon pa ti la, Dokter Herminie i vin dir nou annan 5mil dimoun ki lo bann heroin addicts. Me mon krwar, si nou serye, enn bann keksoz ki nou kapab fer dan sa konteks, se ed zot pour zot al dan en travay. Sey apros Star, sey apros bann landrwa ki koumsa dir be ok, annou fer sa dan en prosesis reabilitasyon pour sa dimoun, nou ava met li dan, nou ava met dan en plasman kot i ava annan en travay, kot i ava ganny en benefis, i ava kontribye dan nou pei akoz i en sitwayen Seselwa li. Sa dimoun lo lorizin azyatik, i pa en Seselwa li. Demen i pou zwenn en Seselwaz, i marye, apre i dir nou donn li son sitwayennte akoz i bezwen sonny son piti, nou konnen in fer piti. I pou bezwen sonny sa zanfan. Epi zanfan la i pou vin Seselwa. Eski nou anvi demen nou kontinyelman annan nou Seselwa lorizin diferan nasyon? Nou'n dir ki pou dir letan Onorab Ferrari in konmanse, in dir pou dir nou, nou sorti nou diferan ras. Wi. Me selman nou'n vin Seselwa atraver sa diferan ras ki nou ti'n gannyen, ki nou'n acquire. Nou melanze dan tou sort fason. Me si ozordi nou, nou pou kontinyelman permet lezot dimoun vin kot nou pou travay, e nou, nou kapab travay. Nou pou get Air Seychelles. Etranze i ale, etranze i tournen, Napa Seselwa pou kapab fer sa bann louvraz? Nou pey en etranze R300mil? Sa pov Seselwa li i annan en paspor Seselwa li. I sitwayen Sesel. Sa lot ki pa sitwayen Sesel i ganny li R300mil selman. Letan nou gete sa Seselwa ki pe travay i pa pou zanmen ganny R300mil. Nou konman bann Manm Lasanble nou pa ganny R300mil. Bann Minis pa ganny R300mil. Bann travayer ordiner pa ganny R300mil. Akoz sa etranze i bezwen sorti se li vin kot nou, ganny anvoye kot nou pou li ganny peye sa kantite larzan? Se sa par ler ki dekouraz nou Seselwa pou li travay. Akoz son nivo saler i pa ganny equate avek sa etranze ki pe travay. Mwan mon'n deza pas lo Airport Mr Speaker, dan mon pe monte mon pe al kot mwan, mon arete pou mon al lo cash machine mon ganny kriye. Mon ale mon ekoute. Bann dimoun i dir mwan koumsa i annan travayer etranze ki vin travay dan sa bann pti bout, i annan diferan airline la ki vin travay la. Zot vini pou zot travay Seselwa ki pe monte zot ki annan pou fer? Selman li i pe ganny peye plis ki sa Seselwa. Inakseptab. E mon konpran letan sa Seselwa i dezapwente. Akoz li i pa kapab kontinyelman ganny en saler ki inakseptab avek pri lavi ki kontinyelman monte, gas i kontinyen monte, elektrik i kontinyen monte, fuel i kontinyen monte. E li i annan en pti loto finalman i dir ou i bezwen kit son loto kot li. Ou pe ankouraz li pou mars dan bis, kondisyon bis pa akseptab pou li mars ladan letan in met son pti, byen normal son pti jacket i pe al travay akoz son landrwa travay i dir ki i bezwen abiy en fason akseptab. Parey nou dan Lasanble nou vin dan nou kravat dan nou lanmans long, bann madanm i vin dan zot pti jacket byen normal, byen smart. So li osi i pe desann. Me selman si i pou al asiz dan en bis kot kousen in desire, prezan sa leponz pe fer lapousyer lo son lenz, letan i arive i pa remarke li, i desann, dimoun i konmans riy li akoz dir son lenz i sal. Konmsi zot pa dir li direkteman zot. Me selman zot riy li akoz zot dir get sa madanm i pe desann, in byen aranz son seve, byen normal, selman son lenz i sal. Sa lapo dyab in antre dan bis li. Konman i en Seselwa ki pe soufer e ki nou bezwen fer sir ki nou met keksoz an perspektiv letan nou pe konpar Seselwa dan lanplwa avek etranze dan lanplwa. Toultan nou pou fer, nou pou annan etranze akoz Sesel i en lucrative market. I le vini. Si ou vwar en dimoun i vin tir dustbin kot nou, nou pe gete konbyen i pe ganny peye. Swa i pe underpaid, he is being underpaid, oubyen i pe ganny plis ki sa Seselwa ki ti pou fer menm louvraz. I ganny lakaz pou li reste ladan ki sa Seselwa pa pe gannyen. Sa Seselwa li i pe lager ek Minister MLUH pou li kapab ganny en pti lozman. I annan 12 an i lo lalis. I pe pas dan pwen, pwen zanmen i monte, son pwen zanmen i monte li. Okontrer son pwen i desann. Prezan tou kou i vwar li pe desann lo lalis. I pa pe kapab ariv kot i arive. Akoz lobzektif en dimoun pou li al travay Mr Speaker, se pou li kapab fer en lavi pou li avek son fanmir. Alors i enportan ki ler nou pe get sa bann pwen an term sitwayennte e avek dimoun etranze ki vin travay dan nou pei, nou bezwen get byen, get byen kwa ki pou anmenn en benefis ekonomik pou pei. Si nou konman bann Seselwa nou pe travay, nou pe ganny en saler ki o, nou pe kontribye plis dan tax. En legzanp ki mwan mon'n donnen dan lepase ki ziska konmela pa ankor ganny pran, mwan mon krwar ki letan bann etranze i vini, zot vin ouver en lotel, en biznes Sesel, Gouvernman i devret annan en Polisi ki pou dir ek sa dimoun, gete, tranzaksyon ou biznes fodre i ganny fer Sesel. Napa personn ki pe anpes ou tir ou larzan anvoy deor, anvoy kot ou kont, kot ou le, Langleter, La Suisse, whatever. Me selman ou fer li atraver nou labank isi. Biznes ki pas Sesel i ganny fer dan nou labank Sesel. E letan ou tir larzan i annan sa transfer fee, i annan sa pti komisyon ki ganny mete lo la. E letan labank i ganny plis sa, labank i fer plis profi, i pey Gouvernman plis tax. E sa en fason pou nou anmas reveni. Nou pe les bann gro gro lotel ki anmenn bokou etranze pou travay kot nou. Nou les zot fer zot tranzaksyon aletranze. E i anvoy larzan zis pou pey dimoun li. Li kote i anvoy en pti morso larzan isi pou li pey staff, apre enn de pti running cost, lerestan i kit aletranze. Nou, nou pa dir li pa fer sa, be selman fer sa prosesis reverse. Fer li reverse nou, nou a benefisye konman en pei. Mon krwar i enportan ki nou met sa akoz sa i bann fason ki nou kapab benefisye konman en pei. E sa i pou vin demen si sa dimoun i demann en citizenship lo baz ekonomik, nou pou vwar ki kantite i pe fer kontribisyon. I pa pou zis parey Onorab Hoareau i dir, ki zis sa 1 milyon dolar ki i pe mete, ki mwan mon dakor avek ou devret plis. Me selman nou a get li gross ki mannyer sa biznes ki li i pe fer pe anmenn en reveni ekonomik pou nou. Avek sa detrwa mo Mr Speaker, letablisman en komite mwan mon pou siporte e mon krwar i devret annan serten de regilasyon ki ganny mete an term sa dimoun i ganny interview, sa komite i gete e i pa ganny rest on zis en dimoun. Akoz ozordi Prezidan i kapab deside. Me i pa ganny anvoye lo zis en dimoun. Demen i ariv en sityasyon Prezidan osi i kapab dir be mwan komite ki ti dir mwan. So komite would bear the responsibility parey dan Konstitisyon i mete Cabinet will bear collective responsibility. Sa komite i ava bear sa collective responsibility, i ava annan dimoun sorti dan diferan walks of life, diferan profesyon ki letan i pe analize i a kapab analiz lo serten baz akoz en dimoun i bezwen gannyen oubyen akoz en dimoun pa bezwen gannyen. Avek sa Mr Speaker, mwan mon pou siport sa Mosyon, me selman mon pou osi demann nou bann dimoun ki pe ankadre dan diferan progranm pou get en kou ki mannyer nou kapab fer plis pou nou met nou Seselwa dan lanplwa e pou nou redwir etranze ki dan lanplwa Sesel akoz se sa nou lekonomi e nou pa kapab les li tonbe. Sa i ava dir ki nou pe obzerv nou Konstitisyon an plen. Avek sa Mr Speaker, parey mon'n dir, mon pou siport sa Mosyon. Mersi. Mersi Onorab Andre. In ariv 3h38, nou pou adjourn ziska 4h.